Le roi chevauchait vers l'autel, écartant la foule, au pas de sa bête, toujours campé, altier en selle, le regard au-delà des ombres, achevant son fruste repas. Tout alentour, dogues furieux, bondissant à tort, à travers, lacéraient à crocs les fidèles, leur déchirant hardes et membres, suppliants jonchaient en prière le sol, le marbre, expiraient aux flaques de sang. Le palefroid du roi vint buter contre les corps en amont. Les pages tentent la traverse mais sont engouffrés sous la houle. Alors le roi, poignant en viande le quartier qu'il mord, se détourne, et de puissants traits balancent la viande après l'os loin derrière lui, tout à travers la cathédrale, le faisant voler par la porte. Toute la meute bondit, acharnée, sautant à la viande. Toute la foule délivrée retombe en prière, implorant à deux genoux, grands cris et sanglots, résonnant tout auprès le roi. « Pitié, Krogol, pitié de nous, pitié, mourant à ton pas. Au cœur de père nous supplions, au cœur de père nous gémissons, au cœur de père notre salut, devant la sainte en notre foi, blanche à l'autel, Christiani, devant la sainte auprès du ciel. Vois nos yeux tout pleurant, Krogold, vois notre faible main qui tremble, entends-nous bouche à gémir, entends notre cœur meurtri, vois nos pauvres corps sans feu, vois nos pauvres bras brisés, vois nos pauvres pieds saignants, vois en nos âmes la mort. Pitié de nous, vaillant Krogold, roi bien-aimé. » Le roi passait au beau milieu, parmi la foule agenouillée, ne disant mot, chevauchait ainsi vers l'autel, les lourds sabots du cheval bourdonnant fort loin sous les voûtes. Baoum, baoum. Puis un instant, demeurant là, s'arrête pile, à contempler au loin son frère Clodion, l'évêque allant et venant à l'autel, en l'office du Saint-Mystère, prosterné près du tabernacle, puis au missel, entouré de diacres chantant, puis le Saint-Ciboire élevant au-dessus sa tête. Alors le roi de son cheval, dégainant sa luisante épée, baisa le fil une et deux fois, puis, loin dessus les suppliants, lança l'arme d'un terrible envol jusqu'aux marches de l'autel, retombant au marbre à grand bruit, de tel écho dessous les voûtes que le vitrail aux fêtes brisa, cascadant miettes de lumière. Ainsi le roi bâillait merci à cité félonne et traîtresse, désarmant au cœur en l'abside, tout au milieu de ses sujets, pleurant à genoux. Et ce fut grand vivat de liesse, grande félicité de rire, énorme chant jubilant, tout éclatant dessous les voûtes. Claudius, frère du roi, l'évêque, reçut l'épée devant l'autel, ainsi gisant aux pieds de Dieu, l'élève alors en ses bras de grand respect, la baise au fil une et deux fois de même, puis l'élève haute sur sa tête en forme de croix, et bénit tous. Alors ce fut joie bien sublime, grande ivresse, à travers foule, pieux délire. Le roi en sa barbe fluente passait la main. Le roi demeurait là, campé, écoutant le Saint-Office, ainsi fort glorieux à cheval. Tous les soldats du parvis entrèrent, séants, priant de même, toute l'armée sous les voûtes, écrabouillant les citadins entassés, bourrés à foison. Ne restèrent dehors que la meute. Les chiens à hurler la bataille, tout à travers l'esplanade, toute désolée à présente. Et puis Excelras, le devin, qui ne pénétrait en l'église, toujours chafouin sur son mulet, retiré au coin du portique, à sourciller dessus la foule, achevant son repas d'os. Et puis une messe après l'autre, Clodion, l'évêque, reprit l'office 2 et 3 fois de ferveur sublime, et chant de gloire et de pardon, et bien-aimé miséricorde. Puis l'on vit un ange descendre au moment du soir, et volter dans la nuit à travers la forêt de cierges,
qu'une plume d'aile en brûla par-dessus la foule, avec une odeur si forte de musc d'ambre et d'encens, que nombre tombèrent en extase, prosternés, privés de sens et voyant Dieu. Tua